nawala ka bigla. Oh. Okay na yan? Tuloy-tuloy? Ang ganda da. Ayun o. Basura dun o. Ayun o. Ayun o, basura o. Ayun o. Ayun o. Daming basura. Kala ko yan, no? Ayun o, kita-kita yun o. Yung banda mo Naulan eh. ay, payo ka. Okay, makakala lang ito. Malapit tayo sa butas. Okay na, kalma mo na. Masyado